Karibu ĩngĩ, twendee ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa mesa itũ ya Kĩthima Wikendi. Twĩsonga na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Namo ene nthĩ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwambĩĩa kwakwa kwa silanga wa Ndukuma, na ũla ũendee kwĩthĩwa ũitetheesya ene nthĩ kuma wodinĩ inya. Katĩ wa ene nthĩ ala mekwĩthĩwa maitetheka nĩmaeleisye kana silanga ũũ nĩwavikĩie kwĩthĩwa ũilindĩka, na oyu silikalĩ wa kaunti ya Makueni nũvikĩie kwĩthĩwa ũyambĩlĩĩlya ũenzi wa silanga ĩmwe ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya ene nthĩ kũtetheka na kĩw'ũ. Twĩkwatĩanĩa nake Jackson Mwanzia. Kĩw'ũ nĩ kĩndũ kya vata kwa mwĩana na ũima wa mwĩĩ kwa andũ o ũndũ ũmwe na indo. Kwa ĩvinda, ene nthĩ ma kaunti ya Makueni nĩmethĩĩtwe mainyamaa vanene nĩ kũkosa kĩw'ũ, aingĩ mailasimĩka kũthi kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. Ĩndĩ yu nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma ward ya Mũvaũ Kĩkumĩnĩ, ĩla yĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Makueni, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa Gavana Mutula Kilonzo Junior kwambĩĩa kũmakĩa silanga wa Ndukuma, na ũla wĩkwatiw'a kũtethya ene nthĩ aingĩ wamina ũthela. Twa nĩ Raphael Kieti. Silanga ũũ wenzĩtwe myaka yĩ vaasa mũno, ũkũũ ya 52. Na kuma ĩla yalikile kĩw'ũ kuma mwaka wa 1961, nĩnatwĩlindĩkaa na ndyaĩthĩwa na ũkũsũ. Na yu ĩkũvukuw'a, nĩtũkwona kana nĩtwĩthĩwa tũtonya kũkwata kĩw'ũ kya kwĩana. Silanga ũũ wa Ndukuma wĩna ũnene wa eka 58, na vala waakiwe nĩ Mũngelesa myakanĩ ya 1952, ĩndĩ walindwa nĩ mũthanga na kũtia ene nthĩ ma Ndukuma ũnyamaonĩ mũnene wa kĩw'ũ. Kaunti ya Makueni nĩminĩte kũnengane kĩmanza kya silingi milioni 50 sya mbee, na vala ene nthĩ kĩvathũkany'o me na mũyo kwa mũlati ũũ. Alex Mũteo, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa mũlati ũũ, aiweta kana nĩmeĩkwatya kũthela kwa silanga ũũ, kũu ayumbũla kana thĩna wa kĩw'ũ ta wĩthĩwa wathela. Nũndũ mũvango wa silanga wĩna mũradi wa mbesa wa silingi milioni 50, na wĩna phase itatũ. Ya mbee nĩ ĩno ya ũvukũsya, ya kelĩ ũkaiwa, na ya katatũ tũivanda mĩtĩ na nyeki yothe ĩkatũmĩa environment. Kwoou kĩla tũtha kũkũlya silikalĩ, silanga nũndũ ya mbesa mbingĩ, ila sietaa kĩw'ũ isisw'e. Ila nĩsyalindikile kũla andũ maĩmĩte, kana wĩthĩe syaete kĩw'ũ silanga, kana wĩthĩe mbesa ici na mana sya silikalĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ene nthĩ kĩvathũkany'o ma kĩsio kĩĩ kya Ndukuma. Yu nĩtũona ĩla ĩkũvukũw'a, kĩw'ũ nĩkĩĩthwa ta ola thĩna wakyo. O na andũ ala ma neighboring ward ila itũthengee, nĩ namo no meũtetheka. Nũndũ silanga ĩkwete kĩsio kĩnene mũno. Nĩkwete ward inya kĩvathũkany'o vandĩnĩ ya kĩĩ. Tũendee na ũvukũsya wa mwanya wa mbee, na ve mwanya wa kelĩ ũla wũkĩte, ũla wĩũka yiiwe, nũndũ nĩ survey nĩnookie, neeka mbingo mbingĩ andũ makany'a na ene. Kwoou nĩtũũvoya Ngai maũndũ asu onthe meanĩe, na tũyĩũlwa nĩ ũtũnga mũvea kwa serikali ya kaunti. Kenda syana sitũ mĩtĩ yambĩĩo vandũ ikwate wĩa, kwĩkĩwe fensi, andũ mekĩe lĩu mũũndanĩ. Nĩ waki wa silanga ya Ndukuma ũla wĩ kĩsionĩ kya Ndukuma, na ũla ũkwĩkwatiwa wamina kũthela, wĩthĩwa ũitethya vanene ekali ma kĩsio kĩu kwa kwĩtha maikwata kĩw'ũ kya kũtũmĩa mĩsyĩnĩ yoo, o ũndũ ũmwe na mĩũndanĩ yoo. Wa silanga ũla ũkwakwa nĩ serikali ya kaunti ya Makueni kwa kĩmanza kya silingi milioni 50. Ngĩripoti Mumo TV kuma silanganĩ wa Ndukuma, ũla wĩ kĩsionĩ kya Ndukuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Jackson Mwanzĩa.